Kapali tadi Muikwthwng norno noha salai saltam thikang ang saikalang oro Agartala Tiprasa bazar borok tam kumabo ko tongjangnai house shelter house ta kam vegetable oro mela angnani 19 kuri 21 snei ostang je kok salaimani tini mangki bahai hini thaimani tini mela wnglia tam nimba orni je authority omno naikole tongnai rok abrok bongi kok chaplaimani bisingo tabuk khalai chugyako newa salaim bagai mela wnglia hani khanaka tamke oro je phali tongnai rokle borle 24 gonta no tongai jao jamu kiting tongmani tui hatar ni tuboi gai tamke tabuk sal jorawo dipor jorawo gai deba singla borok kri ni tongmaisa tam nimba tini jomu mela khaka to borok thongma hau khamo tai oro mukiting thekring ketal lugani man khamo tai paine phalnai jotono muni goplong mokhang muni ja khainai nuglai khamo gai tini oro nuglia yango kebo narikara na ai ko anaros hobo thaite boja khalik bo thaite boja ba mukiting salbrum ni obda tongo gai phiya lukorok ni je naitui ba or je bania khairok ni musung tui aba haito wnglia bustang salo bufru melang no nei nasingai tongmani kokta gai tini je update no ran naimani angsim da sai tong khala gai yang or ni video khoroktan to masu snaika yang dugana tong ta khoroksa boy kok khaisone tamong kata ko tini melang na mane sinor to tini mela ni no wan thu ing kolai mani tini mela sing cancel khai lai ka sing kami cancel khaja kang kai obo sing jotono mane taisa kaham kai te kaham kai khaina ni bagai ni sing wan thu lai ka mane abo bele asumsan thaka bele asumsan thaka ap kaisa khorok ja sing wan thu chijaka on ba sing taisa kaham kai khaina bagai sing taisa asuk lai next date disine next sing te time di disine ta okay no kok salai ka sing kok salai da boke bazar ni no dugan danai bosai khanaraka taisa kotor ke wan salai sinai keba am pawi tongkhana keba sai ni update ni tongkhana abun bagai no samani jejiro mela inga bo to mangso muso maning tongo mukiting phalok ba tai oro je horor je puna phai ba salapa tongo abo haito service tongnai din bangla mela yapan or to mukiting khode manai haipana mela angkaba ketal borok ketal mukiting ketal ya dam kom ya mangso muso aba herok manai ka abun bagai no tini je no update rahmani abono oro mukiting sara mas no tongnai sara din no tongnai mela sini inja ko asase mela bufurno nor nasi tongnai rok lora ta kisan ulo sing suru man thegen nor saklayane tamke tini mela ni sengo sing saklai baba norno bomahai bazar ni halok nei thongna bagai tin taise video namong jotara hambai